Iti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat nga intay kan biag ita, ket nagapu kan ipagayam tayo nga Vilma, manipod probinsya ti San Gabriel, La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, ilingid na kumalatan itinagan nga Vilma. Pagyamanak unay numapili yumat nga ibasa kan idrama tuy surat ko. Miss F, ni James ti umuna nga ayat ko. Gapu agin inayat kami, nagkalaysa kami nga oray sa anak pay analpas iti alalaek a kurso. Ngamin tuloy kumatla ang tinagadal kalpasan ti panagkalaysami. Makunak anaragsak met ti binangon mi a pamilya. Naaddaan kami iti duwang anak. Ngem dimteng ti maysa pasamak ajak ni namnama. Ketapno nalawag ti amin, kastoy man nga rod ti pakabuklan na. Vilma, anak. Da kayo maglayam, tatang. Gusto na itan. Adon tinainom mau. Bayan da kumala ang tatang. Kaya't ko lang iliw-liwag ti amin. Kaya't ko malipatan tinaramid tawanan bayin nga sawag. Nuag sakit ka, di adada nakatawaan na kati asawang kunti babae na. Nagsakit, tatang. Nangruna no awan kanton. Awan no mas pingiti kinasakit. Awan da mo ka nagkurangak. Tapno'y sukat nak ni James. Kahit tinasakit pa mismo ako marimi. Tinangisukatan na kanya. Garang ganjang day jaya Joyce. Ay nalipat mo da dyan lalaki. Ipamaysam ti agtrabaho, kan panunutam dagiti anak mau. Nalaka lang ay baga ti kasta tatang. Ngam narigat nga ramidan. Kahit anyat kahit mo mapasamak. Mapukaw ka dito'y lubaw. Mapasamak na ita. Di katawan tunday jay a James kanti babae na. Kahit sigurado nga alain dan taon dagiti anak yaw. Anya ti amaw, amang ano agbalinto ana ulpit ti babae na kadagiti anak yaw. Saan? Saan tatang? Jak to pulos itulok nga mapasamak na ita. Kano di mo kaya't mapasamak. Husto nga rodan ti panagin inom mo anak yaw. Panunutem ti masakbayan dagiti anak mo. Patsay nga dagur uray anapintas agasat kada kayaw. Sabong para itinapintas ang manager mi. Wow! 3 red roses. Para itian niya da ito'y, Alex. Agar-ara mo kakadikan niya? Aklo nag, nga di pa lang nga pa naggustokan ka. Ang baro ka. Idinto ta siya kat adan asawa kando ang anak ko. Lino ko na kati asawa. Nagsina kayon. Iso na wayakan.
Awan parikot ka dagiti anak mo. No lakid di tay kanak iti tsansa. Nakasaganak nga agbalin ang nasayahat nga asawa. Ken ama dagiti anak mo. Saan kan tualukwan? Di kan tulumdang iti denak, Vilma. Alex. Panghasim. Ikan na ko may ti tsansa. Tapno may pakita kan may panagnak ko tinapudnong apanagayat ko. Oo, at pa'y tiin na po'y kan masida, Ronnie, anak. Agyaman nanang. Naimas ti inluto yo Saan asyak tinagluto iti tayta? Naimas Tay adim tinagluto. Ni Vilma, Mayat. nagkapuak ngamin iti ayanda itay. Iso nga inted na dagita amasida. Ket kumusta ka nung tigamsat ko, nanang? Panagriknak kat naragsak matjay ati manakaw. Talaga siguro nga isudan kin ni Alex ti para iti tunggal maysa. Agdwa atawan da betan nga agdenden na. Kat kasla nasaya at matilangan-langan da kas agasawa. Dukas ta talaga nga awan ammo tigamsat ko. Ha? Apay. Adda ka di amom amadingar aramidan ti bayaw mo. Ni Alex? Uwan. Agpadadamat lang ka ni James. Babayaro mat lang da tao. Anya? Wala nang. Pudno ti bagbagak. Luklukwan ni Alex tikapsat ko. Awanan kay tibain, Alex! Apay ngagsipat ka ngay. Daytoy pay! Vilma! Apay ka di! Awan niyo ti basol ko! Apay nga sipatan nakmutan. Di ko nam ide! Di nagtupal daangan! Di nagtusukatan! Di nagtulukwan! Talaga matasaan. All bad! Huston! Hagulong ka na! Amukon ni amin, Alex! Kaopisinaan na mismo ti kabsat ko, ti babaem! Ha? Apayan na aramid mo ti kastikan niya. Danggan ako na, Vilma. Agpalawaga ka. Ayop ka! Awanan kay tibain! Anya ti nagkurangag tapno aramid am ti kastoy kanya. Anya. Anya ka day, tinapasamak iti inaam, apaw. Pirmi abara ni mami, lolo. Papainumak iti agas ti gurigor, ngam di namat kayat nga inuman. Umay ko kumayaban ni lola. Jak ngamin ammo ti aramidek. Anya, ay una yan ti inayaw. Apay napanan ni Manong Mau. Napan iti pagadalan, lolo. Ay, sa payawan pala ni Lulam. Nagudong ngamin itay bigat. Lolo, anya nga iti aramidek. Madanagan ka ni mami. Isu siguro akas din ni mami, tangamin, nasaktan iti kastaunay, gapo iti inaramid ni Uncle Alex. Ay, Lolo, tulungan tayo kuman ni mami. Please. Oh, anya. Kumusta ang tirik nam, ading ko? Man, Papiksaon ti paginakam mo. Kanayon mo ko maalaglagi pa hindi kiti anak mo. marigrigatan akon mano. Apaya kastoy. Apaya kanayon da kalukwen dagiti inayayat ko. Sa anak mat analaad a babae, tapno pagay ayaman daklan. Nagayatak mat itinapudno. Awan kan kati parikot ading ko. Kababay man nga klunan, ngam talaga nga dadagiti lalaki asaan ama kontento. Nauray naramid mo amin ang para kanakwada. Iswa panunutom latan na kita anak mo ating ko. Nasapulan da ka. Pinas kayo ngagbalin ka natibkar. Iti kasta, malasatan lagi ti pagdaldala na mapanlubo kita. Kaya di mo liplipatan, ti kumamang, kaya kumararag iti na marswa. Dahito yung kutsilyo. Wan,
Daytoy akot silyo ti Mang Solbar iti parikot ko. Tapno malpasan amamin pinsan ti panagregregat mo. Pakawanan na kanak ko. Nakapoy to'y inayo. Iso agibusa kunti kinakapoy kan regregat ko. Buto ni takot sila, mami! Ibatang ti kutsilyo, Carlo. Saan, mami? Diyak ibatan! Itadyo ka na! Ikad mo kanyak ko na! Anay! Mami! Carlo, anak ko, nasugatan kan. Agdardaran ti imam. Sorry, anak. Sorry. Diyak inggagara masugatan ka. Ure, masugat akong, mami. Basta saan kayo mapukaw kada kami ka ni ading ko, Christine. Takasano kami langin, awan kayo. Carlo, anak ko, pakawanin na ko mo. Di mi kabalan ti agbyag. Nawan kayo, mami. Ijay kayo ka di balay da Vilma maturog ita, nanang. Wan, anak. Awan ngamin kadwa dagiti kakanakam. Sa dino ngamin ayat, ayan ni Vilma. Adda kano conference da, ije Manila. Talo nga aldaw damot kano ijay. Ay, naimbaglagan ta nagpanunot ti kabsat ko. Kamo dyanan na. Nagsublimit lang ti sigod akababalin na. Wan nga rod, anak ko. Ay na nalaos ti panagyaman ko iti na Marswa. Kat mamati ak, ama ikan na iti nasaya at amasakbayan dagiti anak na. Talaga din ko. Ada award mo iti panagtorpos mo iti kolehiyo? Wen manong, syempre, saan lang abasta award? Siyak, ti magna cum laude, manong. Ay na, maragsakan lakit din ni mami iti dayta nga ipadamag mo kun kuana, ading ko. Di mat iso ti kayat ta saan aya manong? Ti maparagsakta ni mami. Wen, ngamin, isukat may sa pagwadan nga ina. Itilikudan dagiti rigat kan panubok ang nagdalanan na. Ingkarigatan na ti bimangon. Ket ita, magunod ng tibungan dagiti rigat kan sakripisyo na. Anya, agyan kami pailang ijabalayaw hunam Vilma nakaw. Wan ko matatang, da kayo kininanang. Iti anya agapaw. Dagiti man apuyo tatang. Ikuyog da ka nung agbakasyon ijay Japan. Ay, ay kat, nasayat, ano kasta nakaw. Nakigtutak nga rod, idi ibagbagada kanya, tatang. Biglaan nga min ti panang schedule da iti apanagbakasyon mi. Mano ka din ngal daw yo ako na. Makalawas ka no, tatang. Ay na. Nagasat ka talaga ka dagiti apo ko, may anak ka. Manipo, di da danakem da. Di da kay ni ka niti pagsakitan ti ulom. Di da kay ni ka niti pagparikutam. Pudnoon ay day tatang. Puro pagragsakan kan pakaidayawan ti inted da kanyak. Ba nag-apagyamyamanak unay iti namarswa. Nang runa ni Carlo. Inispal na ti biyag ko. Ididandanik gibusan ti bukod ko abiyag. Gapo ka dagiti panubok apagdaldalanak. Amoyo tatang. Kontento akon iti biyag ko ita. Awan man asawa. Ngamket di. Adamot dagiti managayat nga anak ko. Kan siyempre, adda dagiti man nakaawat adadakkel ko. Ken ti kakaisuna, akabsat ko. Pasablogan na. Bye! Agpaiso man tatang. Ita, Miss F, addan pamilya ni Carlo, kat adada ita ijay Japan. Nimat Christine, may sa nurse ijay Dubai.
Alalaan nak ti anak ko ijay Dubai tapno ijayak kanumatan nga agnaed. Nga madayo nga maskay kayat ko dito'y Pilipinas. Pagyamanak lattan gaputa nakaturpusda iti panagadalda. Uray agmay may saak anang isakad iti panagbiag mi. Nagtalinaad matlatta ti respeto kan panangipatagda kanya kas inada. Miss F, kayat kumanlaang nga alaan ti atensyon dagiti padak anaganak adumdumngeg iti daytoy agundaway. Mapaay kayo man kan ayat, diyo ko mabaybayan dagiti annakyo. Iti amin aparikot, iti amin arigat, iti amin a sakripisyo kan panubok iti biag, isuda ti ragsak, isuda ti liwliwa, isuda ti amin asungbat tunggal sakripisyo dagiti nagannak. Alakastan Miss F, ket pagyamanak unay, ti anus mo anang ibasa, ken nang yornos, para iti pannakaidrama, tuy padas ko. Tuy pagayam mo, Vilma. Ken ka pagayam, Vilma. Iti amin na panubok ti biag, adda agururay anapintas amasakbayan, nulakit di taagbalin tayo anatibker, amang saranget kadagita apan nubok. Kang runaan ti amin, ti panagkararag tayo, kat dawatan tayo ti panarabay ti namarswa. Ngamin, iti likudan dagita arigat kan sakripisyo, adda agururay anasayaat para kada tayo. Alakastan pagayam Vilma, kat pagyamanak unay, ting kapanangibinglay iti padas mo, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg.